Shalom, horas marita kadamang dainang bunga sa porsyon di bagasan guar itu hata Yesus Kristus pasuk pang dauta guru gomong pepapahan ya cara jepek alai maripola. Adorak sopina tol hasatan di debata jumolo hita martangnya. Debata Jehovah para sirohanda sumurung naing jumolo disirai hatam hami Tuhan adorak sumangunda sulun nami. Atong torangi roh hado pikiran nami lawan calo maka ngulun hatam di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Dita saluhutna damang dainang doa saha porsiaon hatani debatani hita di bagasan sadarion di hari Selasa tanggal 1 Juni 2020 natar surat di Kolose sada ayat 16 sonom madilok di sini. Ai marhiti-hiti siani bana do ditopa saluhutna na di banua gijang dohok na di tanah on na tarida dohok na sutarida aka habangsa aka harajaon aka gonggoman, aka parhuaso saluhu nai ditopa marhite-hite ibana jala marhabatean tu ibana ido anggosana dita saluhuna dito ditopa marhite-hite ibana alai isi do ibana na didok na deson ima Kristus na didok na suman tu Kristus ima debatai debatado Kristus ima ke tritunggalan ni debatai atau molosongoni marhuaso do ibana do na sunu gogo na marhuaso na puna saluhuna na dong di portibon atong dihita saluhuna hita pena ditoparo saluhuna pena ditoparo jadi dangadong na bui tahagi cakon ala molo raja peho molo parhuaso peho molo adong pediho molo adong pedihita sian ibana do saluhuna jaga marhabati tu ibana atong mola dok pedi kita taha mola te gomatu de mata molo baga piau wa mola te utur mata molo gate piau wa mola te utur mata mola dok pedi au wa mola te utur mata nama no pasaluhuna atong tado ma so pedi nomor 110 itu pahoro sondangi rohaku uru piau leho gogo dia asa burjua asa mardana di hasil Tuhan ni saluhuk na hupake na tinopami tuak ka ulaw na dinggan sudah na ditopa tao tapake tu ulaw na dinggan sonok ta sige na tinoppa ni debata nang hita pe na tinoppa ni debata imam kudi segambar serupa dengan Allah atau sotuk ta sige dirita dosun na manegay nang rupa ni debata do kita molo ta sige besar guna dosun na manegay akan na tinoppa ni debata atau ita saluna darong na bui tahagi jakot di portuon darong na tabui gabe tadok Allah ni guguk dah seluruhna marhabat itu atau mari kita selalu mengucap syukur akan apa yang diciptakan Tuhan. Mari kita jaga, kita lestarikan ta berengna taha melati rumah betapa indahnya seluruh ciptaan Tuhan mau lihat Tuhan saluhuna dan maroku hagi jakon kodo nama kuaso Tuhan madungan kita martania kita debata Jehovah perdengan bahasa iru tutu Tuhan hodor jumadio saluhuna kodo nama kuaso alani huja motok kami huja kami darung labui huja ko kami atong urubi dongan disodangi kami Tuhan mamaki saluhuna nanti nopami di bagasa Yesus Kristus martania kami asuram sama amin horas mau lihat mari kita